Wallahu ta'ala alam. Dalam hadis ini perawi tidak menyebutkan siapa nama Badui itu. Perawi tidak menamakan Badui. Siapa yang bertanya? Hanya diberitahu Badui. Yang merawikan itu tak tahu ke siapa namanya. Tahu. Kenapa tidak disebut? Karena dilihat sikap Badui itu tidak sopan. Kalau diberitahukan namanya, maka seakan-akan mengaibkan. Maka tak disebut nama. Jadi orang salah itu bila ingin dinasihat dan ditegur, jangan diaibkan. Diaibkan melalui Facebook, diaibkan melalui TikTok, diaibkan melalui IG, diaibkan. Salahnya kecil macam ni je. Tegurannya macam satu dunia nak tegur. Dia salah tergelincir, dia manusia, bukan malaikat itu. Itu saudara kamu, salah. Hanya orang bersalah itu bukan dibuka, bukan diaibkan, bukan dimalukan. Tegur elok-elok. Kan orang salah itu kan mesti dibetulkan, bukan diaibkan. Kalau semua orang bersalah itu diaibkan, lah kamu tak punya salah. Kalau kamu diaibkan, kamu marah. Kalau orang lain kamu aibkan, tak marah ke? Adakah Islam itu mengajarkan kita bila membetulkan orang bersalah dengan mengaibkan, dengan menegur secara open, public? Kata Imam Syafi'i, orang yang menegur orang lain di hadapan orang ramai itu bukan nasihat, itu fadhihat, mengaibkan orang. Nak tegur in private, hantar secara telepon. Sekarang mana ada susah orang nak dapatkan bertelepon? Tak boleh bukan? Secara private. Syuf anta salah, cakap begini. Harap awak perbetulkan. Kalau dia tak mau juga, membabil ada wajib memperbetulkan orang salah, bagi tahu sikap seperti ini salah walaupun tanpa menyebut nama. Faham tum? Jadi larangan untuk menegur orang lain, menasihati orang lain dengan mengaibkan. Ini perawi tidak menyebut nama itu Badui disebabkan ingin menjaga kehormatannya karena sikapnya kepada Nabi salah waktu itu. Maka tidak dibuka atau tidak diberitahu namanya untuk menjaga kehormatannya, walaupun teguran Nabi sudah sampai kepada Badui itu. Apa nasihat Habib tentang sikap yang perlu diambil oleh orang awam tentang isu yang timbul baru-baru ini berkenaan dengan kisah Rasulullah SAW dan Ummu Hani? Ya, sebagaimana saya katakan tadi, kalau ada orang yang bersalah dan ingin ditegur, tegurlah mengikut syariat dan adab-adabnya. Syariat itu bukan hanya menganjurkan menegur, tetapi juga menganjurkan wasilah cara menegur. Kalau orang punya niat baik, tegurannya pun baik, cara menegurnya tak baik, ya bertukar benda baik jadi tak baik. Apa sebabnya? Cara menegurnya. Itu saja. Yang pertama, memastikan kesalahan. Yang kedua, siapa yang layak untuk menilai kesalahan. Kalau semua orang akan tegur, orang awam pun tegur. Kadang-kadang orang awam tegur tak tahu apa salahnya. Tengok orang ramai tegur, dia tegur juga. Biarlah yang menegur orang yang layak. Orang yang pasti tahu siapa, di mana letak salahnya dan sejauh mana cara menegur. Kita dalam pepatah Melayu itu apa katakan, jangan karena seekor nyamuk kita bakar kelambu. Kalau salahnya kecil jangan diperbesar. Paham tuh? Bila ingin menegur itu kalau salah. Apatah lagi kalau hal itu bukan salah mutlak. Kalau hal itu sifatnya perbedaan pendapat atau ketergelinciran lisan dalam menyebut, ya carilah kemungkinan kepada saudara kamu akan kesilapan yang dilakukan sampai 70 kemungkinan. Mungkin terlepas cakap, mungkin telajak, mungkin lupa, mungkin cari kemungkinan itu supaya tak fokus untuk nak menghukum salah terus tanpa tanpa menimbang kemungkinan-kemungkinan yang tadi. Faham Tom? Jadi saya rasa ini Islami keluarkan penjelasan dan saya setuju dengan apa yang dikatakan dan disampaikan oleh Ikatan Cendekiawan para Asatidzah atau Islami
itu sudah memberikan penjelasan yang cukup clear berkenaan dengan isu tersebut. Orang awam saya anjurkan keep silent, yang menegur sudah, dan yang berbeza dalam pendapatnya pun sudah memberikan pendapatnya, silakan saja. Untuk orang berpendapat, intinya adalah jangan gaduh dekat Facebook sampai kepada peringkat dosa. Faham, Tom?